alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Yang sama-sama kita muliakan Al-Mukarram Al-Habib Dzulqarnain Al-Zahir beserta anak beliau serta para asatidz guru-guru agama, hadirin hadirat jamaah Majelis Ta'lim Riyadhul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumi. Sunanul wudu, sunnah dalam berwudu. Sunnah itu artinya nang digawi Rasulullah. Sunnah itu jalan, maksudnya nang dijalani Rasulullah. Ini Rasulullah menggawi, nang ini gawian Rasulullah. Mun orang ahli batinnya melihat Rasulullahnya, kada melihat dirinya lagi nang menggawi, nang dilihatnya Rasulullah dengan mata batin mereka. Mun kita ini ingat gin, ini gawian Rasulullah, untung sudah. Kalau orang nang ahli batin tadi, nang dilihatnya Rasulullahnya nang menggawi, kada melihat dirinya nang menggawi. Nah itu. Akhirnya kayaknya katuhukan batin semacam itu terhubung terus lawan Nabi, lalu kayaknya apa-apa nang tersingkap oleh mata batin, mata hati itu berupa cahaya-cahaya tadi, itu akan menyinari mata. Lalu akhirnya mata ini, mata zahir nang di kepala nih, akan melihat apa yang dilihat oleh mata batinnya itu, akan dilihat oleh mata hatinya itu. Jadi kadakawa kita langsung mata kepala nih melihat Rasulullah dan mata kepala aja, mesti hayalan aja. Ya ada prosesnya, ada jalannya. Kita mengamalkan sunnah itu tuh, sekira batin kita terhubung dengan Rasulullah, yang disebut oleh para ulama sufi at-ta'alluq bil hadratin nabawiyah, ta'alluq dengan hadrat Rasulullah. Bila kita ingat Rasulullah, berarti kita sedang di hadratnya Rasulullah. Kalau kita ingat Allah, berarti kita di hadrat Allah Subhanahu wa taala. Kita tuh sembahyang, ingat Allah, berarti kita diterima di hadrat Allah. Buktinya kita nyaman mengingat Allah Ta'ala. Tapi amun kita waktu sembahyang pikiran mahayabang masana kamari, pikiran mengatakan pahumaan, mengatakan kabun gata, mengatakan toko nang di pasar, berarti kita zahirnya aja sembahyang, tapi batin kita kadang masuk ke hadrat Allah. Kenapa sembahyang tuh disyariatkan dalam sembahyang itu? Begitu kita hendak tuntung sembahyang, kita mengucap salam. Karena waktu sembahyang tuh kita mestinya keluar daripada keduniaan ini, masuk ke hadrat Allah. Nah begitu kita hendak, kita ini sudah di luar daripada dunia nih, karena kita berada di hadrat Allah tadi. Nah bila sudah kita di luar, hendak masuk pulang, nah disyariatkan kita mengucap salam. Nah kayak kita keluar pada rumah, hendak masuk ke rumah biasa, sunat mengucap salam. Nah kita keluar pada dunia
dengan kita beribadat, berarti kita masuk ke hadrat Allah, keluar daripada dunia ini. Lalu begitu kita hendak selesai beribadat, kita hendak masuk pulang ke dunia nang ini, disyariatkanlah mengucap salam. Nah, itu kalau tapi kenyataannya kayak kita nang ini sembahyang, zahirnya aja nang sembahyang, hati kita mahayabang, mahayal kesana kemari, mahayal kesana kemari, sembahyang mikirakan binian, aduh hai apa. Matan sembahyang mikiran binian, ujung-ujungnya ada kau lagi husuk, binian dupang mikirakannya sudah. Berarti di hadrat bebinian ngarannya itu. Ada di hadrat Allah Ta'ala kada. Ujar ulama, sebagian ulama mengatakan siapa membaguskan wudunya, dia akan bagus dalam sembahyangnya. Siapa khusyuk dalam wudunya, dia akan khusyuk dalam sembahyangnya. Ada ulama mengatakan itu. Nah karena itu dalam berwudu nih pang, kita bujur-bujur bertahap pang, kada kau pang kita sekalian membagusakan dengan ini bertahap, bagagamatan, tunggal butingan, ngaya mengamalkan sunnah nih, tunggal butingan nih kada kau sekaligus. Tapi nang penting daripada itu berataan, pongkalannya beilmu hendak mengamalkan sunnah-sunnah wudu, tapi kada ada ilmunya, kaulah hendak mengamalkan sunnah wudu, tapi kada ada ilmunya, kaulah. Maka sunnah wudu itu banyak. Sunanul wudu'i katsiratun, bermula sunat-sunat berwudu itu katsiratun banyak. Awsalaha ba'duhum, menyampaikan akan itu sunanil wudu. Awsalaha, menyampaikan akan itu sunnah-sunnah wudu. Ba'duhum, oleh sebahagian ulama, ila sab'ina, sampai 70. Mun orang ahli batin tuh waktu berwudu tuh mengamalkan 70 sunnah wudu nih, 70 kali mata batinnya melihat Rasulullah, 70 kali melihat mata hatinya dengan Rasulullah. Awalnya kita mengamalkan nang 70 ini, amun kita kada ada ilmunya aja, napa aja sunnah wudu nang 70 ini. Nah ini pentingnya ilmu. Kada kawa langsung imbah tuntung mengaji nih, imbah tuntung belajar langsung kau mengamalkan, kada apa-apa, belum dapat taufik lagi, tapi hidayah sudah ada, petunjuk sudah adanya. Oh ini sunnah wudu. Wa minha, setengah daripada sunanul wudu, al awwalu, yang pertama, as-sunanul lati qabla ghaslil wajhi, sunnah-sunnah yang sebelum membasuh wajah. Kalau membasuh wajah kan sudah rukun. Nah sunnah, jadi sunnah-sunnah wudu nang 70 itu terbagi kepada beberapa sunnah. Pertama, sunnah-sunnah yang dikerjakan sebelum membasuh muha. Itu pertama. Apa-apa sunnah-sunnah nang digawi sebelum membasuh muha, artinya sebelum masuk ke rukun. Pertama, ini jarang nih tahu nih orang nenek. Pertama,
at-talaffudzu biniyati sunanil wudu, menuturkan dengan niat sunnah wudu. Fayaqulu, maka berkata dia nang baudu, nawaitu sunanal wudu. Di hati, sengaja aku berniat menggawi sunnah wudu. Itu artinya. Di hati, sengaja aku berniat menggawi sunnah wudu. Ini jarang orang tahun ini. Dalam orang yang ada mengaji fikih ilmu anu kitab kuning enggak ada. Mahan di termasuk sunnah nang diingkarinya. Inya nang membedakan adat dengan ibadat itu diniat. Kita sudah tahu niat baudu itu ketika awal membasuh muha. Karena ini masuk rukun sudah. Nah, tapi sebelum membasuh muha itu kita kan ada disunatakan semacam artinya membasuh tangan, semacam bersiwak, semacam berbismillah. Nah, itu gawian-gawian nang juga ada di waktu-waktu lain. Nang kayak berbismillah, hendak makan kita berbismillah juga. Nah, jadi saya kira jelas nang bismillah nang ku baca ini bukan bismillah nang secara umum, tapi bismillah nang memang ditentukan, yang memang disunnahkan, yang memang dianjurkan ketika hendak baudu. Kayak bersiwak ini sunnah nang di waktu-waktu lain pun ada. Hendak sembahyang kita disuruh bersiwak. Nah, ternyata hendak baudu pun kita disuruh bersiwak juga. Nah, amun kita asal bersiwak aja kada ada berniat, kada dapat pahala kita. Karena ini bisa satu kebiasaan sudah. Kita gigi asa kada nyaman bersiwak. Amun kada ada berniat, kada berpahala. Kayak sembahyang toh, bila kada berniat sembahyang berpahala lah. Nah, karena ini satu ibadat diperlukan niat, maka secara umum saja sebelum kita baudu, sebelum kita menggawi nang macam-macam sunnah nang akan kita baca nang ini nih, itu bertanam sudah berdahulu nawaitu sunanal wudu. Sengaja aku berniat menggawi sunat wudu. Nah, itu bertanam berdahulu nita. Dituturakan menuturkan itu untuk membantu hati. Saya kira ingat lah, mazhab kita Syafi'i itu menganjurkan niat itu dituturkan. Kayak sembahyang itu dituturkan usolli fardhal isya arba'a raka'atin makmuman lillahi ta'ala. Itu menuturkan lain niat lagi. Niat itu dituturkan. Dalam mazhab Syafi'i gunanya apa? Untuk membantu istihdharun niyah, menghadirkan niat ketika kita sudah masuk dalam sembahyang, dalam ibadat yang kita gawin itu. Tapi lain niat tuh, lain niat nang usal itu lain niat. Nang ianya niat tuh napa waktu kita mengangkat takbir, apa nang hadir, nah itu niat. Nah, sakira waktu kita mengangkat takbir tuh nang hadir tuh adalah niat kita untuk melaksanakan sembahyang, maka oleh imam kita Syafi'i dianjurkan kita nih berusalli, menghadirkan niat itu. Nah, sama hendak baudu ini nah, karena ini kita belum lagi masuk ke rukun udu, kita hanya masuk ke sunat udu, sakira berpahala nang kita gawi toh berniat kita. Nah, sakira hadir niat itu
kada salahnya kita menuturkan niat itu. Nawaitu sunanal wudu. Sengaja aku berniat manggawi sunat berwudu. Artinya belum lagi masuk karukun wudu belum. Yang pertama, yang kedua niat sunnah nang digawi sebelum membasuh muha at-tasmiyatu wa ta'awudhu, membaca bismillah dan membaca a'udzubillah. Wa aqalluha, paling kurang cukup aja membaca bismillah tuh bismillah dengan pertolongan Allah. Aku nikawa beudu dengan pertolongan Allah. Aku nikawa beudu. Amun Allah kada menolongi, kaulah kita beudu. Banyu aja nah dikaringakannya, kawalah kita beudu. Awak aja dicabutnya kesehatan kita, kawalah kita beudu. Ya, orang garing doh tegatuk banyu aja kada kawa. Orang garing tuh tegatuk banyu aja kada kawa. Ya, orang ke rumah sakit tuh gair bener karena banyu, gair bener lawan banyu. Jadi bismillah itu, ucapan bismillah itu bahasa anunya tuh formalitasnya. Nang terlebih penting daripada itu makna nang ada terkandung dalam bismillah itu, yaitu kita bujur-bujur ingat kita kawa beudu itu semata-mata dengan pertolongan Allah. Kita kau beudu semata-mata anugerah Allah. Awak disihatakannya sehingga kita kada gair karena banyu udu. Banyu diadaakannya sehingga kita nyaman beudu. Pajah lampu aja parak seharian abut sudah, banyu kada mengalir. Waktu banyu liding mati seharian mati, abut kita nih abut, banyu kada ada. Banyu kada ada. Waktu sudah ada banyu, syukuri benar tuh, jangan dibuang-buang banyunya. Nah, hanyar sehari dua, hanyar sehari liding mati, abut kada tak kira kita, abut benar. Sudah banyu menggelesak kayak ini keluarnya, adalah kita ingat on Allah Ta'alanya ya. Adalah kita ingat on Allah Ta'alanya, kita bersyukur, kita kawa mandi, kau beudu dengan adanya banyu nih. Nang maadakan banyu itu siapa? Nang maulah baju itu siapa? Nang mencipta banyu itu siapa? Adalah kita ingat tahun orang itu. Nah, lalu saya kira kita ingat Rasulullah malajari kita bismillah. Sampai Nabi mengatakan kullu amrin dzibalin la yubda'u fi bi bismillah fahuwa abtar. Setiap perkara penting kenang kada dimulai dengan bismillah itu kurang berkah. Ada mengatakan putus dari keberkahan. Jadi abtar itu maknanya qati'ul barakah, maqtu'ul barakah, terputus keberkahan. Kayak kita makan disuruh Nabi berbismillah. Muntung bismillah itu formalitasnya, tapi dapat pahala zikir kita. Tapi yang lebih daripada itu, lebih penting daripada sekadar ucapan bismillah di montong adalah kita ingat bahwa ketika kita makan itu nang dimakan anugerah Allah, nang dimakan nikmat dari Allah. Dan kita kawa makan
karena pertolongan Allah. Bismillah, dengan Allah. Siapa nang kau mengangkat tangan kita ya. Amun orang garing nah beimpus kada kau mengangkat. Lama. Orang garing tuh lama kalau mengangkat tangan kada kau. Lama segala-galanya, bawah atas lama. Orang garing tuh. Aku ini garing nang bulan tahun dulu loh, nang setengah bulanan garing tuh mana sebujur tuh kada kau apa-apa. Menyuap kada kau, yang sampai beimpus tuh nah. Menaguk kada kau. Makanan ini nah, mencium aja menolak. Mencium makanan ini nah hendak muntah. Namun Allah Ta'ala ma'andaki nang itu nang makanan nang dikatujui itu disurung ke seorang mencium aja makanan apa senang benar waktu seorang sihat nih tuh. Nah aku ini sudah sihat ini nih, kau mengangkat tangan, kau mengunyah, kau menaguk, siapa nang mengawaakan tuh siapa? Hah? Adalah kita ingat di pamulaan bareng kita ingat bismillah. Amun orang setiap kujahan ingat Allah, setiap tagukan ingat Allah. Itu orang. Mun saurang nih pamulaan gini ingat syukur benar deh. Daripada orang-orang yang kada sin ingatan mulai awal kada ingat saruan aja begitu makan datang saruan nah. Amun di pesantren aura hintalo makanan terus dia. Syukur juga hintalo. Kada mandai dah. Tapi nyaman mandai le los kada makan mandai. Saruan. Napa ingatlah lawan Allah. Ada nang kada ingat lagi. Kayak apa pohon? Hantupkah? Oh, hendak menghantup pohon, hendak menyikat tuan rumah, maka orang mengundang, maka orang menyiapakan, hendak disikat. Apa tuan rumah? Sikatkah? Ujar. Maka ganas juga na aja, besingsing berdahulu na aja, ya Allah. Ini jagaran habis sarangsang seorangan manusia nang kayak nenek, napa? Nah jadi bismillah itu bahasa caka istilah orang ke pemerintahan tuh formalitasnya ada loh. Tapi berpahala. Tapi yang terlebih penting daripada bismillah itu adalah makna yang terkandung dalam bismillah itu. Kita resapi, kita hayati, dan kita rasakan dengan hati itu nah. Wa akmaluha paling sempurna bacaan nih, paling sempurna tasmiyah dan ta'awudz, paling sempurnanya kayak ini. Tapi bila kada hafal cukup bismillah, tadi cukup bismillah cukup. Amun nang hendak sempurna bacaannya kayak ini nah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aku berlindung dengan Allah dari syaitan yang terkutuk. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin. Wahai Tuhan, aku berlindung dengan Engkau dari waswis syaitan. Mahamun bauduni waswis kada kabanyuan. Muha nih nah beberapa jam menggisik muha aja. Caka bisul tuh pacul bisul daripada gisik berait. Waswis saja tetap asa kada bersih aja, asa kada bersih aja. Nah jadi perlu juga kita berlindung lawan Tuhan daripada waswis syaitan itu.
Wa a'udzubika rabbi ayyahdurun, aku berlindung dengan engkau Rabbi wahai Tuhan, ayyahdurun, bahwa hadir mereka syaitan itu. Ya syaitan itu nakal benar. Jadi kalau kita menghadapi syaitan nang selalu berupaya mawaswisi kita, menggoda kita, marusak kita, menjurumusakan kita, amun kita nang malawani, kita nang lapah, kita nang uyuh, kita nang kalah kaina. Ujar ulama sufi dalam kitab Minhajul Abidin karangan Imam Ghazali disebutkan syaitan itu nang kayak anjing nang selalu menyalak orang. Amun kita urusi anjing nito hus kita nang lapah, anjing itu salaknya ini bakal kadenya disalaknya terus kita, diganggunya terus kita malawani, ujung-ujung kita nang lapah. Di saat kita nang kalapahan itulah inya berhasil menggigit kita, berhasil memudaratakan kita. Nah kayak apa menghadapi anjing nang nakal nito, nyaman aja datangi ampun anjing. Wahai ampunnya anjing ikam ini mengganggu aku terus. Nah anjing ikam ini mengganggu aku terus, coba pang kurung anjing ikam ini, tangkap anjing ikam ini, nyaman kadang mengganggu aku lagi. Nah nyaman nam. Ampunnya anjing aja didatangi, aduakan, lapurakan ke ampunnya anjing, tangkapnya anjingnya, masukannya ke kurungan, selesai. Nah syaitan itu makhluk Allah Ta'ala juga, ciptaan Allah Ta'ala juga. Menghadapi syaitan ini amun kita dengan upaya kita nang kalah kena, lapurakan ke Allah, minta perlindungan lawan Allah, saya kira kita terlindungi daripada waswis syaitan, gangguan syaitan. Ini dalam Al-Quran ini ayat nih, Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Ini Al-Quran melajari, Allah Ta'ala melajari ini. Nah jadi ingatakan waktu berbismillah itu ditatanam di hati sudah, ini bagian daripada sunnah wudu, bagian daripada sunnah wudu. Nang kita sudah berpasang niat sebelumnya, sengaja aku menggawi sunat wudu karena Allah. Yang ketiga as-siwaku, bersiwak. Artinya orang-orang penuntut ilmu tuh kada beisi siwak, harus beisi siwak. Dan siwak itu jangan sebuting beisi. Amun sebuting hilang. Dan dalam riwayat dasar siwak itu, syaitan itu punya anak buah khusus nang tugasnya sebuting dia menghilangkan siwak dari manusia. Jadi syaitan itu memang ada, iblis itu memang beisi anak buah syaitan nang tugasnya menghilangkan siwak dari manusia. Kamu merasa kada bila beisi siwak sebutingannya cuma hilang, manakah hilang? Karena memang syaitan ada yang bertugas seperti itu. Syaitan tuh bila kada kawa menghalangi kita beribadat, paling tidaknya mengurangi nilai ibadat itu. Inya tahu bila kita bersiwak, ibadat-ibadat nang kita gawi dengan bersiwak itu bernilai 70 ganda daripada ibadah nang kada bersiwak. Sembahyang nang bersiwak lawan kada bersiwak
itu nilainya 70 ganda. Salatun bisiwakin afdalu min salatin bighairi siwak. Satu sembahyang dengan bersiwak lebih utama, lebih afdal, lebih besar pahalanya dari sembahyang yang kada bersiwak. Itu contohnya. Sama ibadah lain, wudu nang kita bersiwak lebih afdal daripada 70 wudu nang kada bersiwak. Amun kita orang pintar, tentu kita akan memanfaatkan ini. Sebagaimana ada tawaran dari bos ikam bila bersiwak misalnya, ikam begawi hari ini nah bila bersiwak gaji ikam 70 kali lipat. Jadi misalnya gaji sehari 100.000, bila ikam bersiwak jadi 7 juta. Bayangkan 100.000 kali 7 juta, ya kan? 7 juta lah. 7 juta kah? Salah lah. Mau bujur jah Habib, menyalahan Habib udah boleh. 7 juta, mana akunnya? Ikam bila begawi lawan dia kok kada bersiwak 100.000 aja hari ini, tapi bila ikam bersiwak 7 juta. Apa ada kita nang ini. Jangankan bersiwak, lawan ikut-ikutnya kita ikut siwak nang itu tuh. Paribasanya tuh. Paribasa suruh menaguk, taguk siwaknya itu. Nah karena itu syaitan ada syaitan yang khusus untuk menghilangkan siwak nang ini. Nah itu dihadapi dengan banyak besi siwak aja. Banyak besi siwak. Jangan sebuting besi siwak. Salusin enggak? Nggak apa-apa. Jangan duit aja hendak banyak, siwak ada banyak. Jangan bini aja hendak banyak, siwak ada banyak. Wa yusannu disunatkan ayyakuna bahwa adalah siwak minal araki daripada kayu arak. Ini kayu arak nih. Nang ada di Jujur kayu arak tuh. Pohon arak tuh tak ada di Timur Tengah. Jadi waktu kami di Tarim tuh pas di Baurang ziarah ke Ahqab itu di ziarah Nabi Hud alaihissalam. Kurang lebih 12 jam perjalanan kah dari Tarim tuh ke Ahqab itu. Di situ ada kubah Nabi Hud. Jadi pas kami tak lalui di jalan itu nang tuang bimbing orang Tarim nang pelajar di Tarim situ tuh kayu arak padahakannya tuh kayu arak ya nang diulah sagan siwak. Kayu arak lain arak minuman keras tuh lain, kayu tuh pohon arak. Jadi paling baik ini nang dijual-jual tuh nah itu kayu dari pohon arak itu nang paling afdal karena Rasulullah memakai itu. Tapi amun kadada kayu arak kau aja kayu nang lain nang panting harum lawan kada memudaratakan kagusi. Amun cagaran memudaratakan jangan bisa haram. Bersiwak pakai kayu ulin. Nah, itu berbahaya itu pakai kayu ulin. Bila kadada kayu kau aja berganti lawan ini nah. Aja berganti lawan kain baju lengan baju apa aja sembahyang kah bila kada tabawa kayu arak kayu ini kada siwak ini kada tabawa karena hilang tadi. Jangan kada bersiwak ganti dengan kain baju bebinian pakai mukana juga. Cuma amun kada bersikat gigi seminggu kuning benar tuh warna tuh baju itu tuh. Wa munadda bilma kayu arak itu munaddan bilma dibasahi dengan banyu. Wabil yadil yumna dan dengan tangan kanan. Jadi ini sunnah nih. Berapa sunnahnya sudah? Bersiwak,
siwaknya dari kayu arak sunnah nih karena ini gawian Rasulullah. Sebelum dipakai itu besuh dahulu lawan banyu, dibasahi lawan banyu. Nih maka seorang nih gigi ini kan betahi gigi nih juga. Ayolah seminggu kada basuh-basuh bakulat. Bahas tahi gigi seorang juga tanam sini bakulat inya. Tumbuh kulat tetap dimasukkan nak muntong. Ada itu. Wad doa'u dan berdoa indahu ketika bersiwak. Bayaqulu maka berkata, ini baik duanya nih amun kada hafal ada bapak, yang penting bersiwaknya nih to. Tapi amun kawa bagus dihafal ini doanya Rasulullah. Allahumma bayyid bihi asnani. Ya Allah putihkan dengan siwak ini asnani gigi-gigiku. Wasyudda dan kuatkan bihi wasyudda bi kuatkan denganku lizati gusiku. Wathabbit bihi lahati tetapkan dengan siwak itu lahati langit lalangitan mulutku. Lahat itu lalangitan mulut. Tetapkan. Karena besi waktu memang sunat melakukan kalalangitan itu. Jadi ini mengikuti kayak ini dengan tangan kanan, mengikuti kayak ini di bawah, ini di bawah, 3 jari di atas. Ya Allah, ini cara Rasulullah mengikuti kayak ini. Kan cara mengikuti aja kita meniru Rasulullah, maumpati Rasulullah. Bu pahala nih, bu pahala. Jadi nang di ini kan di tangan seorang ini. Kayak ini tangan Rasulullah mengikuti siwak. Nah, kada melihat Rasulullah lah ngarannya. Kayak ini tangan Rasulullah mengikuti siwak. Bukan tangan ini tangan Rasulullah kada. Cuma ketika nang ini nih kayak terhubung lawan Nabi. Kayak ini tangan Rasulullah mengikuti siwak. Nah, melihat Rasulullah ngarannya di situ. Nah lalu bersiwak. Cuman tahu cara bersiwak sudah lah. Nah, kayak angka 8 ini atas sudah. Nanyar lalu akan kalalangitan begemet saja jangan bertumbuk jangan kalalangitan lalu diilat sekira pasih lalu apa di 3 kali kan mati di sini ada apa? Wathabbit bihi lahati. Tetapkan dengan siwak itu lahati lalangitan mulutku. Karena dilaluakan ke lalangitan ada bagaimana? Anyar, kailat. Bagaimana saja? Ada usah nang taruh. Usah nih tak. Dan ini sunnah Nabi lah, sunnah Nabi. Ada orang nang marga jahil, marga bodoh, jijik dengan siwak. Melihat orang bersiwak, iya. Ini jarigat bakas di kantong, bakas di anu, nguruk amuntong pulang, iya aja. Ada manusianya kayak itu, kayak dulu. Tampar nih Jajah Habib Mustafa gitu ya Allah. Jangan hati-hati bila ada jijik lawan sunnah bisa murtad. Nan gara-gara jahil tuh, gara-gara bodoh, gara-gara kada mengaji murtad bisa tuh orang tuh murtad kayak itu menganggap rigat sunnah Rasulullah. Menganggap jijik lawan sunnah Rasulullah. Ada selamat nih tuh bila kayak itu manusia. Rigat kada bila suruhan Allah gawian Rasulullah pasti manfaatnya banyak orang nyata orang mengamalkan siwak nih asal bujur-bujur mengamalkan siwak ini sudah diteliti oleh para ilmuwan nang pintar-pintar nih toh lain nang kisahnya pintar ada seorang pintar meneliti
nang profesor insinyur nito. Napa? Ternyata dalam siwak itu ada mengandung zat untuk menguatkan gigi, menyehatkan gusi dan mempasihkan lidah. Itu orang-orang pintar, orang-orang ilmuwan yang menyelidikin itu dalam ini nih, dalam kayu arak nih. Kenapa Rasulullah memilih kayu arak sebagai siwak sidin? Ternyata apa? Memang ada terkandung dalam kayu arak ini gizi untuk menguatkan gusi, menyehatkan gigi dan mempasihkan lidah. Di mana tahunya Rasulullah? Sementara bahar itu kadada, laboratorium kadada, amun kada Allah nang memadahi. Ayo. Wa barik li, berkahi bagiku fihi pada ini siwak. Wa athibni, dan berikan pahala akan aku alaihi atas ini siwak. Ya arhamar rahimin. Nah, jadi 3 anyar sunat-sunat sebelum membasuh wajah. Di kitab ini disebutkan sampai 8 sunat. Nah, banyak lagi, hanya 3 karena kita sambung. Ayo, syair loh. Ya Rabbi bil Mustafa balli wa maqasidana waghfir lana ma
الكرم قصيدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقصدنا وبالعلم مضى يا واسع الكرم وبالعلم مضى يا واسع الكرم يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا واسع الكرم يا واسع الكرم محمد ذكر روح لأنفسنا محمد شكر غرض على الأمم محمد ذكر روح لأنفسنا محمد شكر غرض على الأمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم على حبيبك خير الخلق كلهم الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا واسع الكرم بسم الله
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, ma ba'd. Kita masih membicarakan tentang keistimewaan yang Allah berikan kepada umat Rasulullah. Di antaranya adalah diangkatnya beban yang berat, artinya peraturan-peraturan yang berat yang ada pada umat Nabi terdahulu di zaman Rasulullah itu, di syariatnya Rasulullah itu dihilangkan. Syariat-syariat yang berat, aturan-aturan yang berat yang ada pada umat Nabi terdahulu, untuk umatnya Rasulullah aturan-aturan itu dihilangkan oleh Allah. Jadi kita ini bersyukur benar jadi umat Rasulullah nih, bersyukur benar. Di kitab ini disebutkan ada 13 macam bentuk syariat, bentuk aturan yang berat yang ada pada syariat Nabi terdahulu. Namun di syariatnya umat Rasulullah itu, di aturan umatnya Rasulullah, peraturan-peraturan itu ada lagi. Di syariatnya umat Nabi, aturan-aturan yang berat itu dihilangkan oleh Allah karena Allah sayang dengan kita umat Rasulullah. Jadi kita nih bersyukur benar, kita tahu nih bersyukur benar kita dipilih Allah, dijadikan Allah bagian daripada umat Rasulullah. Di kitab ini Al-Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki menyebutkan ada 13 macam bentuk aturan yang berat yang ada pada umat Nabi terdahulu. Yang pertama, qat'u maudi'in najasah, memotong tempat najis. Jadi misalnya baju karena najis, tatak, kadang kau lagi dibersihi, bajunya ditatak, dihilangkan. Berat kalau nih tuh hambal nih karena najis, tatak, buang hambalnya. Karpet karena najis, buang karpetnya. Nang mana nang karena najisnya nih tuh. Berat benar kalau tuh. Nah umat Rasulullah kada perlu ditatak nih tuh, dibersihi aja dengan aturan-aturan sesuai syariat Nabi. Tergantung najisnya. Bila najis mukhaffafah kayak ini, bila najis mutawassithah kayak ini, najis mughalladzah kayak ini, kan ada aturan-aturannya dalam fikih itu. Yang kedua, adamu muakalatil haidzi, ketiadaan sapa makanan dengan perempuan haid. Wadzalika, bermula yang demikian itu, annal yahuda, bahwasanya Yahudi umat Nabi Musa kan, kanu idza hadatil mar'atu fihim, adalah mereka apabila haid bini-bini pada mereka, lam yuakiluha, tidak sapa makanan mereka dengan perempuan itu. Ada boleh bayi-bayi makan tuh, ada boleh bila bini-bini itu haid, bujur-bujur dianggap rigat. Walam yukhalituha, dan tidak mempergauli mereka akan bini-bini itu. Walam yusakinuha, dan tidak menempatkan mereka akan bini-bini itu fi baitin wahidin, pada satu rumah. Ada boleh sapa makanan dan kada boleh sarumah, itu kada boleh. Bal yatrukuha, bahkan meninggalkan mereka akan bini-bini nang haid itu fil baiti, pada rumah, mumfaridan, sorangan, mumfaridan, sendirian. Jadi bini-bini nang haid itu tinggalkan di rumah sorangan. Bayi-bayi makan kada boleh, bakumpul sarumah kada boleh. Berat inyakah nang hendak haid?
hendak aja pangkada haid bini-bini ini hendak beribadat, apalagi nang rajin ka majelis abut inya, artinya kayak nang malam Kamis kan baca zikir baca surah Ikhlas, bolehlah guru aja artinya haid nah membaca surah Al-Ikhlas. Kan bini-bini haid itu larangannya toh kada boleh sembahyang, kada boleh puasa, apalagi kada boleh membaca Quran dengan niat membaca Quran. Artinya kalau niatnya kada membaca Quran boleh. Dalam kitab Sirajul Wahad Syarah Minhaj berfatwa ulama-ulama mutaakhirin boleh bagi bini-bini haid membaca Quran dengan bahapal. Kada boleh dengan menyentuh Qurannya kada boleh, karena kada boleh bodoh lah. Tapi dengan bahapal boleh. Bahapal walaupun sahatam Quran, yang baca Quran tuh apalagi surah Qul Huwallahu Ahad, apalagi surah Yasin, sabigian Quran tuh boleh dibaca dengan bahapal bagi bini-bini nang haid dengan niat zikrullah. Dengan niat zikrullah. Jadi dengan niat zikir boleh bini-bini haid walaupun sahatam Quran. Itu dalam kitab Sirajul Wahad tuh ada. Jadi bini-bini umat Rasulullah ini sedih bila haidnya tuh. Tahun nang di pesantren dah. Napa kada berjemaah haid jangan. Jadi alasannya benar. Napa kada tolak ke majelis haid ya misalnya. Tamun bebinian kau beralasan haid. Amun lalakian napa kada sembahyang haid ya misalnya kayak apa? Maulah dita. Ada mau lah menelakian bepada haid. Kama sabata fil hadits sahih alladzi rawahu Muslimun wa Ahmadu, sebagaimana ada penjelasan seperti itu tadi dalam hadis sahih yang meriwayatkan akan dia Muslim dan Ahmad. Jadi sebagaimana dijelaskan dalam hadis riwayat Imam Muslim dan Imam Ahmad, orang-orang Yahudi di Sedekaya itu memperlakukan bini-bini nang haid. Amma hadhil ummatu, adapun ini umat Rasulullah, faqad ubiha, maka sungguh dibolehkan, laha bagi bini-bini bagi umat Rasulullah ini boleh. Faqad ubiha laha, maka sungguh dibolehkan, laha bagi umat Rasulullah, bidiniha pada agamanya, pada syariatnya, dasar syariatnya, artinya kada melanggar syariat, dibolehkan pada agama, dibolehkan pada hukum agama, muasyaratul haidhi, mempergauli bini-bini nang haid, bil makali, pada pemakan, jadi pada makanan, wal masyrabi, minuman boleh bercampur, makan beimbai, minum beimbai, wal mudaja'ati, dan sapambaringan, guring sakalambu, bahkan sasalimut boleh, satu selimut boleh. Tapi wanuhiya, dilarang, anin nikah, daripada nikah. Nikah itu maksudnya berhubungan laki bini. Jadi nikah di sini maksudnya berhubungan laki bini. Amun nikah akad nikah boleh aja, kalau akadnya nang kada butuh nikahnya berhubungan laki bininya itu nah. Amun akad nikah biar haid bini-bini itu saja. Nah akad nikah, ku terima menikah ini. Siap sudah lakiannya malam pertama. Sekali malam pertama ulun haid ya, parai lakiannya. Sahlah nikahnya bini-bini nang haid itu sah.
Ada di sini wanuhiya anin nikah, dilarang daripada nikah, maksudnya berhubungan laki bininya itu nang kada boleh. Wal istimta'i, bersedap-sedap, bima, dengan sesuatu, baina surrati warrukbati, antara pusat dan lutut, itu aja nang kada boleh. Bini-bini haid itu nang apakah boleh, diapaikah boleh, dimacam-macamikah boleh, kecuali berhubungan laki bini lawan bersedap-sedap antara pusat dan lutut. Di atas pada pusat 2 gunung kambar boleh. Jangan mahayal lah. Ihtiyatan, berhati-hati. Ihtiyatan, berhati-hati. Nabi mengatakan isna'u kulla syai'in, perbuatlah oleh kalian kulla syai', tiap-tiap sesuatu. Nabi menyuruh gawi haja je Nabi. Nang apakah na ikam hendak lawan bini ikam nang haid nang itu? Nang apakah? Ilan nikah, kecuali nikah, kecuali berhubungan laki bini. Nah, lalu ulama fikih memaham itu termasuk haram ya bersedap-sedap antara pusat dan lutut, karena bila itu dibolehkan bisa malalar ke situ, bisa malalar. Nah, jadi itu hukum Islam, syariat Islam. Wahakadha, seperti inilah ra'al Islamu, memelihara Islam nih, bihadzal hukmi, dan ini hukum, muyulal insani, kecenderungan insan, wa basyariyatahu, dan kemanusiaannya si insan nih. Amun bini-bini, napa salahnya bini-bini nang itu manusia juga kalau. Amun bila haid kada boleh apa-apa, kada boleh sarumah, kada boleh sapa makanan, kada boleh sapa minuman. Kasiannya pang bini-bini itu. Tapi itulah syariat bahari. Islam datang merubah nih itu, menghilangkan itu. Jadi Islam memelihara kecenderungan seorang manusia dan kemanusiaannya, bijanibi nuraniyatihi wa ruhaniyatihi, dengan sisi cahayanya dan rohaninya, payurabatu, maka diikat, baina nazwatil jasadil aridati, antara hasrat jasad nang mendatang nenek, antara hasrat si jasad, yang mana hasrat itu aridah, mendatang. Kan kada samuaan, kada setiap waktu juga hasrat itu timbul. Ini kada tatak sebakas, bini-bini haid kada boleh dikumpuli sarumah, kada boleh makan beimbai, kada boleh artinya sapa minuman, kada boleh sakalambu. Tatak sebakas itu ngarannya. Jadi Islam menjaga hasrat itu, nah hasrat dengan apa? Wa ghayatir ruh, dan keagungan roh. Jadi Islam, syariat Islam mengikat antara hasrat jasmani dengan keagungan roh ini. Wahadzal manhajur raqi, inilah jalan yang tinggi, fi muamalatil insan, pada memperlakukan seorang manusia. Bini-bini itu manusia, kalau inya haid kada kehendak inya haid bukan keinginan inya. Masa gara-gara inya haid nang merupakan kehendak Tuhan dimusuhi, dijauhi, dibencilah. Walladzi yatala'amu, inilah yang sesuai, ma'al fitrati kulliha, beserta fitrah seluruhnya. Nang atur kaya Islam nih, dipergauli boleh,
sarumah sapa makanan berperi kemanusiaan benar Islam nih. Basyariah tuh peri kemanusiaannya. Nah, jadi bini-bini haid itu tuh boleh kita berkumpul sarumah, sapa makanan, bahkan sakalambu, bahkan satu selimut boleh. Bahkan kalaupun kita ingin bersedap-sedap, bernikmat-nikmat dengan bini nang haid dibolehkan. Kecuali dua tadi, berhubungan laki bini dan bersedap-sedap antara pusat dan lutut. Li'annahu, karena bahwasanya ini manhaj, ini jalan nang diajarkan Islam kayak apa memperlakukan bini-bini haid itu min sun'i khaliqi hadhil fitrah, dari perbuatan, dari gawian sang pencipta ini fitrah. Jadi haid itu sudah fitrahnya bini-bini, sudah fitrahnya bini-bini. Jadi ngaran aja kada salah bini-bini haid itu. Malahan bini-bini haid tuh nang kayak contoh lah, kita pernah ditakuni orang bolehlah minum obat sakira jangan haid, sakira tunai puasa. Bolehlah minum obat sakira kada haid, niatnya sakira puasa tunai, tarawih tunai. Maka jawabannya boleh. Sahlah puasanya, sah. Maka aja artinya cakak kada minum obat tuh haidnya. Puasanya sahlah, sah. Kenapa? Karena nang haid itu dihukumkan haid kalau darahnya keluar. Ini walaupun tanggalnya tanggal haid, masanya masa haid, tapi darah kada keluar, itu ada haid. Walaupun diusahai dengan minum obat, saya kira kada haid. Sah, bolehlah, boleh, karena niatnya untuk ibadah. Tapi bolehnya itu asal jangan mendatangkan mudarat bagi si bini-bini. Amun inya minum obat sakira jangan haid, ada membawa dampak nang kada baik, inya garing timbul, atau apakah timbul penyakit gara-gara haidnya itu ditahan, maka jadi haram, maka jadi haram. Amun kada ada mudarat nang timbul daripada minum obat penahan haid itu, kada jadi masalah, itu kada apa-apa. Lalu ditakuni mana abdalnya? Abdalnya misalnya bini-bini itu bila inya minum obat haid, puasa kada tunai, tarawih kada tunai, baca Quran kada tamat bulan puasa. Mana abdalnya? Inya tetap seperti biasa haid, tapi tarawih kada tunai, puasa kada tunai, Quran kada tamat. Atau inya minum obat, tarawih tunai, puasa tunai, Quran hatam. Afdalnya mana? Afdal nang biasa. Afdal bini-bini nang seperti biasa. Artinya apa? Afdal kada usah minum obat. Afdal nang berjalan seperti biasa. Ini puasa hanya seminggu misalnya, atau setengah bulan haid. Kada puasainya kan orang haid kada boleh puasa, haram. Jadinya haidnya, jadi puasa kada tunainya, tarawih kada kawa umpat lagi, baca Quran kada kawa lagi nya, kada tamat. Artinya nih kada hatam Quran, kada umpat tadarusan lagi. Afdal nih tuh. Dan bini-bini nang haid itu tetap mendapatkan pahala puasa, pahala orang tarawih, pahala orang nang tadarusan, tetap dapat pahala. Karena Allah tahu seandainya inya kada haid, ya Allah Ta'ala nya puasa, inya 4 tarawih, inya 4 tadarusan. Tapi ngaran aku mah handaki inya haid, kada ko lagi. Nah Allah Ta'ala nih
nang mahandakin itu maka tetap Allah beri pahala kan. Jadi maka kada puasa pahala dapat, kada tarawih pahala dapat, kada tadarus Quran pahala dapat. Nah kaina begitu tuntung artinya bulan puasa inya mengkada puasan itu dapat pulang pahala puasa mengkadan itu. Waktu bulan puasa inya kada kawa puasa karena haid tetap dapat pahala orang puasaan. Makanya makan siang, makan orang bini-bini makan boleh jala nya kada puasa tapi pahala puasa dapat. Karena habis hari raya inya mengkada nang berapa hari inya kada puasan itu dapat pulang pahala puasanya double tuh. Karena itu afdal nang normal aja. Nah lain kalau orang hendak bahaji, lain kalau orang hendak berumrah. Amun orang nang bahaji berumrah apalagi nang artinya kayak kita di Indonesia nih umrah tuh berapa bayar, haji tuh berapa tahun menunggu. Amun kada minum obat penahan haid bisa haid waktu menggawi haji. Karena mahadang 30 tahun pulang nyar bahaji. Mendaftar tahun ini napa 30 tahun nih. Hanya tertolak. Jadi pas ada kesempatan bahaji, bini-bini itu ada salah minum obat penahan haid. Saya kira jangan haid waktu menggawi ibadah haji itu. Nah itu lain pulang itu lain pulang. Kalau bulan puasa kawah jadi kada habis hari raya mengkada. Habis hari raya langsung mengkada. Amun haji ada kau berat. Jadi itu bini-bini afdal haid ini afdal haid. Jadi bila haid kada kau lagi sembahyang, tapi pahala sembahyang tetap dapat. Waktu haid kada kau lagi nya puasa, tapi pahala puasa tetap dapat. Waktu haid kada kau baca Quran, pahala baca Quran tetap dapat. Gitu. Nah, kemudian ta'yinul qisas fil amdi wal khata'. Wallahu a'lam.